Silaw. Baby. Silaw daw siya. Nagre-reklamo. Oh. Ayaw na tumingin. Sabi mo na ate. Ayan na, hindi naman masyado. Ano kasi, please, kausapin natin. Dito ka para hindi siya tumitingin na. O sabi mo. Baby. Ella. Baby Ella. Ella. Ayun na nag-salita. Baby. Interview mo. Baby, anong pangalan mo? Sagot. Sagot. Ano ang pangalan mo? What's your name, baby? Sabi, bleh. Magulo si kuya eh. Sagot, baby, sagot. Sagot, sagot, baby, sagot. Kanina, sagot na sagot eh. Sabi, bleh, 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 bleh. Show your tongue. Bleh. Ah! Ano? Show your tongue. Bleh. Paano yung kanina? Dila ka ng dila kanina eh. Bleh. Baby, Salita bleh. ka ng salita. Anong baby? Bleh. Sagot ng sagot. Eh. Naiinis na. Baby, bleh. Naiinis na. Bleh, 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 bleh. Oh, yan. Naubukan. Ma'am yun, tama. Interview mo, be.